Bonsoir. Alors, voilà, c'est la 20e lecture déjà. J'avais commencé, je pense, la lecture 3 jours avant le confinement officiel en Belgique. Ça nous donne une petite idée du temps qui passe. Ce soir, je vais vous lire un extrait de Cantique des Cantiques, Songe de Leonard Cohen. Qui est une écriture et réécriture par Zenobianu, le formidable poète Zenobianu, qui a mené ce projet avec le groupe Odradek, parce que le livre est accompagné d'un CD avec 4 chansons. Le tout est vraiment très beau, aux éditions Le Vaisseau Improbable. Je vais vous lire Moteur de survie solaire. Et je te lis, Salomon. Depuis des millions d'années. La poésie, c'est la réalité. Je l'éprouve dans chaque plissement de mon corps, dans chaque repli de mon cœur, dans les prairies ensauvagées de mon esprit, aux confins du sens et du non-sens. Avec toi, je me tuerai pour trouver le mot juste. And it's almost like salvation. Le mot contenant tous les mots, le sésame à même de tout révéler. And it's almost like salvation. Je te lis et je n'ai plus peur d'être rien. Je te lis et je scintille dans le frémissement de l'instant. Je suis un homme question. Je suis le berger des roses. I met a woman long ago. Her hair was dark, that dark can go. Are you the teacher of my art? Soft, she answered, no. Are you the teachers of the art? We teach old arts to break. Someone gave me wishes and I wished for an embrace. Qu'est-ce que l'éveil, demande-t-on alors? Qu'est-ce que l'éveil, demande-t-on? Alors le Bouddha montre une rose. Seul un disciple acquiesce par le pur silence d'un sourire. La rose est la rose. Splendeur et banalité. A rose is a rose, is a rose, is a rose, is a rose. Dira 25 siècles plus tard Gertrude Stein. Une rose est son propre infini, et Rabbi Nachman surenchérit. It's hard to hold the hand of anyone who's reaching for the sky just to surrender. He took you up in his airplane with the flu, without any hand. Le monde est comme un dé qui tourne sur lui-même et tout tourbillonne, et l'homme se transforme en ange, et l'ange se transforme en homme. Et l'amour tourne à jamais, me souffle le cantique. Y eut-il jamais quelque chose pour l'étendue de toute la terre? Y eut-il jamais quelque chose au fond des étoiles, sinon ce corps aimé, maître des précieuses métamorphoses, poème des poèmes, ce corps aimé, frotté au souffle des versets amoureux? Ce corps aimé, abîme des abîmes, blason vivant d'un dieu éperdument charnel. Love's the only engine of survival. But love's the only engine of survival. Moteur de survie solaire, combustible de la toute vie. Tétanise-moi, d'émerveillement en épuisement. He was just like Joseph looking for a messenger, a manger. Tétanise-moi pour que j'accomplisse jusqu'au bout mon métier d'être humain. Tétanise-moi pour un surcroît de grandeur. Tétanise-moi. Voilà, c'est un très très beau livre. J'aurais aimé vous lire beaucoup, beaucoup. Je m'endors, mais mon cœur veille. Écoutez, écoutez cette voix, mon bien-aimé. Frappe à la porte, il dit, ouvre-moi. Ma sœur, mon bien-aimé, ma colombe, ma toute belle, ma tête s'est emplie de rosée, mes boucles s'humectent à la buée des nuits. J'ai ôté ma robe, comme la remettre, comment la remettre? J'ai lavé mes pieds, comment les salir? Mon bien-aimé a glissé sa main par l'ouverture de la porte et mes entrailles ont tressailli. Alors je me suis levé, oui, je me suis levé. Pour ouvrir à mon amant mes mains distiller la myrrhe, et cette myrrhe si pure a ruisselé sur le velours roux.
J'ai ouvert à mon amant, mais déjà il s'en était allé, il avait disparu, mon âme avait fondu au son de sa parole. Je l'ai cherché, mais ne l'ai point trouvé. Je l'ai appelé, mais il ne m'a pas répondu. Alors les gardes qui faisaient leur ronde m'ont découverte. Ils m'ont frappé, ils m'ont blessé, ils m'ont dépouillé de mon voile, sentinelle des murailles. Je vous en supplie, fille de Jérusalem, si vous rencontrez mon bien-aimé, dites-lui que je me languis d'amour. Qui est-il donc, ce bien-aimé, d'entre les aimés, ô tante et si belle, parmi toutes les femmes? Qui est-il, ce tant aimé, pour qu'ainsi tu nous supplies? Écarlate, il resplendit, élu parmi la multitude, sa tête est d'or pur, ses cheveux noirs corbeaux ondulent en jeunes rameaux de palmiers. Ses yeux sont colombes auprès des sources, colombes baignées de lait, reposant en plénitude, ses joues sont terrasses d'aromates, ses lèvres roses de résine odorante, ses mains rouleaux dorés enchâssés de chrysolite, sa poitrine pur ivoire couvert de saphir, ses jambes colonnes de marbre soufflées d'or, tout en lui évoque le Liban, les cèdres resplendissants, sa bouche est toute suavité, telle est mon bien-aimé, fille de Jérusalem, tel est mon amant, tout entier, pur délice. Ben, ça, c'était un extrait du poème Sambatyon. Je vous remercie.